Покажи ми кой е биринчето. Не го гледам. Само го слушам. Тебе, да не ти тежи болестта нещо. Пойдеш кај комитите и ќе им речеш добар ден. А потоа само на војводата Блажи ќе му бакнеш рак. Јасно? Thank you.
Ова година ќе не остаиш, мајка. Ме не ме гледај така, еј. Бе мене не би веруваш, море пириче. Мене! Веј! Ја не имам видено, че тата верувај. Ако сум ја видел... Saber de que se rasbole un belele, ce jos de-i coschine tamu si vela pre... Ime la neco acum parte cu mine. I preto ce-am doca neco cu ca șto, David, am prepiringe. Ne... Dușa neva la neco, veruai, dușa te-l iot i sede na. Ape cu vela brat. Ape puști i tie pari, vea, aman pe ce dize da trebore. Zuștu de se, bratis, pe... Bene, me clever, voi mi capi tamu kai de gobe. Cu seda, cu seda bobe. Me brat, no. Mi so sto va cave brat, me so sto va cave dicio ti se na pre bure si va ti pari pre. A pre pari te ce ti se da pore. Mi brat, se. Pre twaita, si vidi be slučaj me. Twaita da. A pre da tu čas me. So sto ne to ajde. Pore. Ni Vilče. Тоа беше три дена пред Крстовден. Јас не верам тоа. Таму, не верам тука. И ти како се викаш? А? Како ти беше името? Како ти беше името? Скршениот. А? Скршениот. Скршениот. Ако, ако да си здравиш. Верпинче. Не ми веруваш, не ми веруваш! Сушто, бре! Сушто! Ми че тата, немам видено, веруваш, бе! Не бе, тука, че тата, немам видено! Бе, како да ти докажа, буре, како? Како, објасни ми, како? Како, сакаш? Како? Така да ти сам душава, да? Цема, цема, ема! Cieba, što zakaš, broj? Da! Od kaj da znam kako? I kako? I zašto ja vidim? I paši jedna četata, od kaj da znam? A bila gončo ta pilče, to ne mu veruvaš, more! Mene! Mene što duša te atado, vej! Duša te atado po manire! Mene li! Колку синови имаш? Јас? Седум. Но што? А колку сакаш да имаш? Седум, де? Седум. Чувај ги.
Дойде. Три дена по полна месечина. А што вака? Како што вака? Како што вака, Карина? Денеска беше сама дома. Дойде Даут. Даут појакот. Дойде и...
tatko ima. Thank you.
Piončito! Mlieko! Pilote Paolo! Yeah.
Ej, nej! Vilče! Vilče! Što ne gote po spesom? Zašto? Не ме сети кога дойдов. Ајде си е песот! Јас би го тепал. Чекаме, пиќе! Чекаме, не! Ама шо ја пиќе, не! Не ја пиќе, не! Шо пиќе? Види го сега. Мислиш, ќе најдеш некого, врате? Thank you.
Zašto ovaka malku, bre? A? Skršeni od go nema. Zato ja sme malku. Ti zašto? Čuva, čovjek, gdje se? Bilče, je gote pam pesmu. Odi ide? Odi na tepego! Na tepego! Odi, ej! Zamolčiš, bore! Kriče! Kriče! Što mislite vi, ljudje? Kriče! Kriče, me kaži nešto! Što mislite? Bore! Kriče! Thank you.
Ah!